Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym opowiem co nieco na temat mojego wyzwania rocznego. Ja bardzo długo się zastanawiałam, w jaki sposób ugryźć ten temat, dlatego że nie chciałam zaczynać nic nowego, a też nie wiedziałam, który z tych projektów mogłabym wziąć właśnie do wyzwania. Długo się nad tym zastanawiałam. Nie wiedziałam też, czy rozpoczęty projekt będę mogła sobie podciągnąć pod to wyzwanie roczne. Jak się okazało, mogę, więc ostatecznie na wyzwanie roczne wybrałam sobie tego konia. Z jednej strony było mi trochę nie w smak z uwagi na to, że chciałabym skończyć ten projekt jak najszybciej, a tutaj mimo wszystko ten projekt znowu się przeciągnie na następny rok. Ale z drugiej strony jednak nie wiem, czy bez tego wyzwania miałabym na tyle motywacji, żeby rzeczywiście siąść przy tym projekcie i go tak skrupulatnie wyszywać, bo jak już widzieliście w poprzednim roku, nie do końca mi się chciało, nie do końca w ogóle miałam ochotę to wyszywać. Ten projekt mi się w ogóle nie podoba. Dlatego też stwierdziłam, że dobrze, wezmę udział w wyzwaniu, wybiorę sobie konia. I może to sprawi, że rzeczywiście będę miała taką wewnętrzną siłę, taką motywację do tego, żeby rzeczywiście co tydzień usiąść do tego projektu. Jak sobie obliczyłam, to tygodniowo wychodzi mi tutaj 790 krzyżyków. Dokładnie rzecz ujmując, 789 z groszami, więc zaokrągliłam sobie do 790. Myślę, że nie będzie to wcale jakieś takie nieuczciwe, z uwagi na to, że zawsze ten ostatni tydzień roku, no to są święta, to jest taki tydzień zabiegany, więc myślę, że nikt się nie pogniewa, jeżeli w tym ostatnim tygodniu będę po prostu wyszywała mniej z uwagi na mniej czasu. Myślę, że to jest bardzo uczciwe. No i tak. 790 krzyżyków to dość sporo jak na tego konia. Na innym projekcie zrobiłabym sobie ten wynik, no już nie będę tutaj brzydko porównywać, ale zrobiłabym go z łatwością, tak? Jedno posiedzenie i by było. A przy tym koniu te 790 krzyżyków to nie jest jedno posiedzenie, tylko to są 2 dni bite, po prostu siedzenia przy tym lnie i robienia tych maciupeńkich krzyżyków, ale mam nadzieję, że mi się to uda i że dobrnę do końca. Będę Wam co jakiś czas pokazywała moje zmagania z tym koniem, więc trzymajcie kciuki. Wiem też, że moja babcia już naprawdę się nie może doczekać, a mi tu tak idzie jak krew z nosa. Chciałam Wam pokazać, jak to wygląda na ten moment. Tutaj coś przybyło, jakieś takie w ogóle nie wiadomo co. Tutaj muszę też podokańczać, bo tutaj mam jakieś luki, w ogóle puste krzyżyki. Tutaj sobie zaczęłam w ogóle lecieć parkowaniem. Jak się okazało, to ominęłam jeden rząd i zrobiłam jeden rząd mniej. Potem musiałam dorównywać ten rząd na dole, w ogóle dopisywać, w ogóle jakiś przypadkowy rząd zrobić tutaj na dole, żeby już dalej lecieć ładnie. Niby tego nie widać. Bym Wam nie powiedziała, to raczej nikt by nie zauważył, ale sam fakt. Muszę sobie tutaj jakoś, nie wiem, wydzielić jakiś fragment, do którego będę równać, że w zasadzie tutaj równać i tutaj jakiś tam równać i później lecieć dalej, żeby tych błędów nie powielać w nieskończoność. Ja na tym koniu miałam mnóstwo błędów i dziwne to jest bardzo, dlatego że wzór jest banalny. Jak widzicie, zobaczcie, ile tu jest w ogóle takich placków wielkich jednego koloru. To naprawdę dla kogoś, kto wyszywa tyle co ja, to naprawdę nie jest nic trudnego. Ale przez ten len, przez to, że ja nie widzę tych klateczek, to jest katastrofa, po prostu katastrofa. No nic, no zobaczymy. Może nie będę robić więcej tych błędów. Powiem Wam też, że jutro idę do okulisty, tak po nowym roku od razu.
strasznie się boję, bo boję się, że dostanę okulary. Zauważyłam, że mam problem z widzeniem rzeczy z bliska, ale z takiego... Jak przystawię sobie rękę do twarzy, to na przykład nie widzę swoich paznokci tak ostro, tylko tak rozmazane. I nie wiem, czy to jest normalne, czy wszyscy tak mają, czy tylko ja tak mam. Wiem, że już kiedyś miałam jakąś wadę wzroku, z którą się urodziłam i ta wada wzroku może mi się pogłębiać, aczkolwiek nie musi. Więc ja się boję, że dostanę okulary, albo że w ogóle będę na tyle nie widzieć, że w końcu nie będę mogła wyszywać. To jest największa po prostu moja trauma życiowa, że ja stracę wzrok i nie będę mogła wyszywać, więc trzymajcie kciuki, żebym ja jutro nie dostała okularów, bo jak dostanę okulary, to się chyba zapłaczę na śmierć. Pierwszy tydzień wyzwania rocznego jest już za mną. Pracowałam sobie głównie tutaj w tym obszarze i chyba doszło tutaj kilka takich pojedynczych, bielutkich krzyżyczków. Zrobiłam więcej niż powinnam, o 9 krzyżyków, z uwagi na to, że się po prostu zamyśliłam i nie spojrzałam na sagę. Właśnie najtrudniejsze jest to, że kiedy już się zbliżamy do celu, to trzeba wyszywać po kilka krzyżyków i sprawdzać, czy nie przekroczyliśmy danej liczby. Musimy się kurczowo tego trzymać. No, mi się wydawało, że nie przekroczyłam, a jednak przekroczyłam, więc takie małe oszustwo z mojej strony. Ale właśnie tak to wygląda, nie wiem, czy widzicie. Fajnie mi się z tym pracowało i w zasadzie to nie wiem, czy dlatego, że to jest dopiero początek i mam jakąś taką motywację, czy ja to robię tylko po to, aby sobie zaznaczyć tutaj w moim zeszyciku i to jest chyba bardziej prawdopodobne. Tutaj mam 790 krzyżyków, ale zrobiłam, tak jak mówiłam, 9 więcej i ja sobie tutaj pokoloruję pierwszy fragment, że zrobiłam sobie pierwszy tydzień. U nas tydzień zaczyna się, nie wiem, czy już mówiłam, w niedzielę, kończy się w sobotę, więc muszę czekać znowu do następnej niedzieli, żebym mogła zacząć robić następny fragment. Zobaczymy, jak mi to pójdzie później. Mam nadzieję, że nie opuszczą mnie te chęci i rzeczywiście będę czekała z niecierpliwością na następne tygodnie. Zobaczymy, jak to będzie. Wspominałam Wam również wcześniej, że miałam iść do okulisty, bo ja tam kiedyś miałam jakąś wadę wzroku, niby nie miałam okularów, ale musiałam się badać, czy nie jest gorzej. I byłam tak zestresowana, poszłam właśnie do okulisty, zbadałam się i jakie było moje zdziwienie, kiedy pani mi powiedziała, że mój wzrok jest po prostu idealny, a ta wada wzroku, którą miałam, po prostu się cofnęła. Ona się cofnęła sama z siebie, bez noszenia okularów, bez jakichś tam soczewek, bez niczego. Ja byłam po prostu w szoku. Wydawało mi się, że widzę źle. Momentami po prostu nie widziałam zupełnie nic, co wyszywam tutaj na tym projekcie. Więc no myślałam, że to jest po prostu spowodowane wadą wzroku, a tu się okazuje, że mam wszystko idealnie na zero, tak jak powinnam mieć. Więc to nie jest wina tego, że ze mną jest coś nie tak, a to po prostu ten len jest jaki jest i po prostu ja nie widzę przez to, że ten len jest taki drobniutki, a nie przez to, że mam wadę wzroku. Ale jeżeli doświetlę się mocną lampą, to nie jest najgorzej, wiecie? Nawet się da. Więc ja teraz będę sobie czekała dokładnie 2 dni, żeby skończyć żeby zacząć nowy tydzień. Właśnie, żebym mogła sobie dalej wyszywać. Poprzednio udało mi się to zrobić po prostu jednego dnia. Siadłam i od razu zrobiłam wszystkie krzyżyki. Lamentowałam, że się nie da podczas jednego posiedzenia, a jakoś mi się udało. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale się udało i mam nadzieję, że tak będzie już do końca. Ale o tym powiem Wam już później. Ja teraz na początku stycznia wybrałam się z moim mężem na taki krótki urlop i chciałam Wam powiedzieć, że ja ogólnie panicznie boję się myszy. One mnie tak obrzydzają niesamowicie. Jak ja widzę myszę, to mam ochotę po prostu
pakować walizę i uciekać z domu i niech ta mysza sobie tu zostanie, a ja po prostu wychodzę, ja się wyprowadzam. Nienawidzę myszy i mój mąż przekonał mnie, abyśmy poszli do, nie wiem jak się to nazywało, ale to było takie miejsce, gdzie właśnie było bardzo dużo mysz i to było takie pomieszczenie, gdzie te myszy miały takie klatki właśnie oszklone i było ileś tam tych klatek i w każdej tej klatce był to jakby inny wystrój. Były na przykład w jednym jakiś tam latający samolot z taką linką i te myszy sobie tak wchodziły po tej lince do tego samolotu. Miały robione jakieś bloki, jakieś lasy, kosmos i zadaniem tego miejsca było przekonać ludzi, że myszy są naprawdę bardzo inteligentne, że są dobrymi żyjątkami i że świetnie sobie radzą w różnych warunkach. Były tam też różne rasy mysz i powiem Wam, że naprawdę mi się podobało. Z takiej odległości za szybą było ok. Nawet udało mi się zobaczyć, jak jedna pani wyjmowała te myszki, żeby posprzątać im klatkę. I jak ja widziałam, z jaką ona miłością i troską po prostu głaszcze te zwierzątka i po prostu tak delikatnie je przykłada i wyjmuje. Ja byłam w takim szoku i myślę, że chyba od tej pory przestanę się tak bardzo ich bać. Tutaj Wam pokażę takie urywki właśnie, jak to wyglądało, więc możecie sobie zobaczyć, jeżeli ktoś z Was będzie na Krupówkach, w Polsce u nas, w Zakopanem dokładnie, tutaj tak podkreślam dla osób z innych krajów, Zakopane, Krupówki, tam jest właśnie takie miejsce, gdzie można sobie te myszki obejrzeć. Za oknem już ciemno, ale chciałabym Wam powiedzieć, że drugi tydzień wyzwania już za mną. Tak samo jak poprzednio udało mi się go zrobić w niedzielę i myślę, że te niedziele zostaną już takimi dniami, w których będę wyszywała właśnie konia. Przy okazji wybrałam się z wizytą do mojej babci i poprosiłam ją, żeby mi tutaj obszyła materiał, tak żeby mi się nie strzępił. Dokładnie to samo zrobiłam na koniu. O, tutaj nie zwracajcie uwagi. Mam coś popisane. Jak montuję filmy, to sobie piszę jakieś tam pierdoły, żeby potem do tego nie wracać. Ale mało istotne. Tutaj tak to wygląda. Wzięłam sobie tutaj, porobiłam te linie co 10. Wyrównałam tutaj wzdłuż tej jednej linii. No i żeby nie ucinać nici, to po prostu to, co było za dużo, no to wyszywałam następny rząd. Zaczęłam wyszywać dokładnie taką samą taktyką, jak wyszywam konia. Kilka osób się mnie kiedyś pytało, co to jest za taktyka i w zasadzie jak ja wyszywam, czy jakoś kolorami, czy parkowaniem, czy jakkolwiek. Szczerze mówiąc, to nie umiem wytłumaczyć, jak ja wyszywam, bo ja do tego doszłam sama po prostu tak, jak jest mi wygodnie. I tak jak na przykład na tym przykładzie mogę Wam powiedzieć, jak mam krateczki, to na przykład tutaj lecę od dołu. Patrzę na najniższy krzyżyk i lecę nim wzdłuż tej linii w górę. Jak mi się skończy gdzieś tutaj, no to następny znowu patrzę, który krzyżyk jest od dołu i biorę następny. No i na przykład wyszyję tutaj i później mi tej nitki zostaje, więc wyszywam następny fragment w dół. I jak wyszyję jeden od góry w dół, od dołu do góry, no to później przeskakuję na ten i wyszywam dokładnie tak samo w dół, a to, co mi zostanie, to nie ucinam nitki, tylko przechodzę na fragment obok i tak mi jest po prostu jakoś najlepiej. Wyszywam kolorami po kolei, od dołu lecąc, patrząc, który kolor od dołu jest pierwszy, ewentualnie od góry, takim właśnie slalomem sobie chodzę. Tak już od bardzo, bardzo dawna wyszywam konia, no i tak jest mi po prostu najwygodniej wyszywać. Czasami się zdarza tak, że wyszywam
inne projekty w inny sposób, ale po tak długim czasie doszłam do wniosku, że jednak tak mi się wyszywa najwygodniej. Nie wiem, jak nazwać ten sposób. Nie widziałam, żeby któraś dziewczyna tak wyszywała, aczkolwiek być może nie zwracałam na to tak bardzo uwagi, więc jeżeli znacie kogoś takiego, to dajcie znać. Nie mam pojęcia, jak ta metoda się nazywa, po prostu tak jest mi wygodnie i tak wyszywam. Na samym końcu pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Jak byłam w Zakopanem, to widziałam na Krupówkach czapki. Były tam czapki robione ręcznie i one kosztowały 90 zł. I one były z jakiegoś tam akrylu, więc no jakość nie najlepsza. Ale uznałam, że w zasadzie to sama sobie zrobię taką czapkę. Kupiłam sobie wełnę. To jest 100% wełna owcza. No i zrobiłam sobie swoją czapkę. Ja wiem, że ona nie wygląda najlepiej tak na płasko. Wygląda, jakby była w ogóle jakaś niewymiarowa, ale na głowie wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tutaj najprostszym ściegiem, najprościej jak się dało. Tutaj jest zszyta góra, dokładnie tak jak wszystkie inne czapki. Tutaj mam niewykończony jeszcze dół, jak widzicie, tutaj wisi sobie takie coś niezakończone, bo ja jeszcze myślałam nad tym, żeby zrobić tutaj taki, wiecie, takie wywijane, no, ale wszyscy mówią, że nie, że tak jest ładnie, żeby tego nie ruszać, więc jeszcze w zasadzie nie podjęłam decyzji, czy chcę to robić, czy nie chcę tego robić. No, na razie sobie tak jest, ale moim zdaniem wygląda na to naprawdę bardzo ładnie. I zaczęłam robić jeszcze jedną rzecz. Przepraszam za te trzęsienia, ale nie wzięłam sobie statywu. To będzie spódniczka. Ja wiem, że do spódniczki to w ogóle nie jest podobne, ale znalazłam właśnie u jednej dziewczyny taki fajny projekt, a w zasadzie to zdjęcie i zainspirowana czymś takim postanowiłam zrobić sukienkę z podobnym motywem. I chodzi tutaj o to, żeby były dwa takie podłużne prostokąty, czyli w zasadzie przód i tył sukienki, no, spódniczki, na taką tak jakby długość, jaką chcemy. I dodatkowo tutaj dookoła ma być obszyte jakimś innym ozdobnym ściegiem, a boki sukienki mają być takie sznurkowe, tak jak sznurówki w butach. Tak ma być to zawiązane, żeby było widać tutaj od góry biodra i nogi. Mają być takie, wiecie, żeby było widać wszystko, a tutaj ma być zakryte. I to jest taka bardziej sukienka, nie wiem, na jakąś plażę, na lato. Uznałam, że ja w tej sukience będę chodzić u siebie po podwórku, jak będzie gorąco, bo osobiście nie odważyłabym się nie założyć do tej sukienki żadnej bielizny, bo jakbym cokolwiek założyła, to by było widać. A myślę, że jak na podwórku w gorący jakiś dzień założę sobie taką sukienkę i nikt mnie nie będzie widział, to myślę, że to będzie komfortowe. Raczej bym się nie odważyła, ale jeżeli ktokolwiek jest z Was odważny, to jak najbardziej polecam. Nie wiem jeszcze, jak wykończę górę. Na pewno nie chcę robić, wiecie, 1 do 1, bo to ma być po prostu inspiracja. Ja też nie mam wzoru, nie mam niczego, po prostu tak ze zdjęcia spodobały mi się to, że tutaj na bokach ta sukienka będzie taka, wiecie, taki zygzak sznurkowy, że po prostu będzie tak jakby zszyta do połowy. Wiecie, o co chodzi. Jeszcze nie wiem, jak wykończę górę. Tutaj dopiero zrobiłam 2 takie paseczki. Robię to z resztek włóczki. No myślę, że będzie to wyglądało fajnie, chociaż ja jestem fanką basicowych rzeczy i myślę, że dużo bardziej by mi się to podobało, jakby ta sukienka była w jakimś stonowanym kolorze. Ja w ogóle mam wszystkie ubrania w kolorze białym, czarnym, szarym i beżowym, ewentualnie brąz. Ja innych ubrań nie poważam. No może dżinsy w kolorze jakim, no wiecie, w kolorze jeansowym, ale tak to nie posiadam żadnych kolorowych ubrań. No jedynie tą sukienkę będę miała taką kolorową.
To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Opowiedziałam Wam o tym, co zrobiłam. Opowiedziałam Wam również cokolwiek na temat mojego konia. Ja w następnych filmikach również będę Wam pokazywała, jak mi idzie. Mam nadzieję, że dotrwam z tym wyzwaniem do końca i nie polegnę gdzieś w połowie. Także ja się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!